Дорогие друзья, я вас Halo приветствую. SEO проект teman-teman, GU salam kepada Алексей Окунев semuanya. вас Ini adalah приветствует. SEO Где мы proyek наблюдаем DJU Alexei сегодня Oknev, специальный гость. dan Как все hari вы ini знаете, kita поиск mempunyai долгожданный, webinar yang поиск sangat которого ditunggu. Selamat люди tamu подписываются yang на наши sangat вебинары. ditunggu. И, собственно, этот гость к нам с Dia очень mempunyai хорошими kabar новостями. baik. Сегодня мы поговорим с Sekarang, hari руководителем ini нашей kita akan блокчейновой membahas лаборатории, sama с Kepala Laboratorium информационным Blockchain, Direktur Informasi Sistem DJU DGU Boris Борисом Power, Поварем. proyek Поговорим о EVA, проекте EIVA, поговорим о том, на какой стадии он находится tahapnya сейчас, sekarang, когда dan kapan запустится pengujian akan тестирование этого dimulai, проекта и о dan возможностях, kesempatan yang которые diberikan откроются и уже сейчас yang открываются akan для membuka партнеров untuk системы DGU. mitra sistem Борис, DCU. я Salam, приветствую Boris. тебя сегодня, передаю тебе слово, и прежде чем Ya, ты dan sebelum поздороваешься с нашей аудиторией, Anda mulai да, berbicara, хочу сказать еще ya saya аудитории, mulai пишите, пожалуйста, в ingin чат вопросы, meningkatkan, silakan в каком бы tulis вы pertanyaan пространстве ни Anda находились, где бы вы нас сейчас не смотрели, ya пишите в di чат chat. вопрос. Kami Самый akan интересный, menjawab на самый важный pertanyaan мы будем отвечать в yang конце paling вебинара. menarik di akhir Поэтому webinar. готовьте все, что вас интересует, Jadi все, что касается semuanya EIVA, все, mengenai что вас IVA, интересует в рамках нашей mengenai блокчейн-лаборатории, perkembangan пожалуйста, blockchain, мы на эти kami akan вопросы menjawab. ответим. Поэтому пишите. Jadi kami akan menjawab Будем pertanyaan отвечать, yang естественно, на те paling вопросы, которые menarik в ходе yang вебинара belum мы не dibahas осветим. Поэтому yang belum dibahas di будьте к этому webinar. готовы. Итак, Oke, Борис, передаю тебе слово, приветствуем ya. нашу аудиторию Sekarang и сразу Boris, тебе вопрос, чтобы ты на него отвечал. Для тех, кто к нам присоединился untuk недавно, orang скажи, что pemula yang такое baru saja EIVA, bergabung dengan какое-то kami, apa itu определение, чтобы у EIVA людей было понимание, о чем же мы все dan здесь говорим и от чего apa же мы yang все так kita долго ждем. tunggu. Во-первых, хотел бы Salam поприветствовать kepada уважаемых semua mitra. партнеров и Saya рассказать, ingin ответить на menjawab semua вопрос. pertanyaan. Смотрите, EIVA EIVA itu это в adalah первую очередь protokol децентрализованный terdesentralisasi протокол untuk mentransfer передачи данных data между antara блокчейнами. blockchain, dan И itu он memungkinkan позволяет как untuk para разработчикам pengembang различных aplikasi децентрализованных terdesentralisasi приложений antara соединять их, blockchain, menggabungkannya грубо antara говоря, между blockchain. блокчейнами. То есть, когда Jadi одна satu часть bagian приложения в aplikasi одном di блокчейне satu находится blockchain dan yang другая kedua часть в di другом. bagian yang kedua. И Dan при berdasarkan этом на protokol базе этого EIVA, протокола EIVA juga membangun еще bursa строит terdesentralisasi децентрализованную биржу, yang которая terdiri по сути dari состоит из jembatan мостов dan между блокчейнами для различных активов bursa и децентрализованных pusat. бирж, расположенных в каждом из Dan конечных блокчейнов. semuanya И все это bersama объединяется dalam в satu едином interface. вот, который, кстати, мы и начинаем тестировать. Ya, begitulah. Примерно так, если говорить, так скажем, профессионально. Ya, ini adalah definisi profesional yang tepat, yang lengkap. Itu sangat bagus untuk para profesional. Tapi untuk orang pemula yang baru saja mau mempelajari topik ini, dengan kata sederhana, apa itu EIVA, apa yang dilakukannya, mungkin filsafat. Ya. Oke. EIVA memungkinkan untuk memindahkan aset dari satu blockchain ke blockchain yang lain. Jadi tukar satu aset dengan aset lainnya. Anda memiliki stablecoin atau dolar di satu blockchain. Anda menukarnya ke $1 di blockchain lain dan mereka sama, nilainya sama. Ya, ini dengan kata-kata sederhana. Jadi, ya begitulah. Tapi berdasarkan teknologi kami, banyak case lain dapat dibangun dan kami mengundang para pengembang lain untuk bergabung dan menggunakan teknologi kami untuk membangun sesuatu lagi. маршрутов и технологий и нового Ya, itu case yang paling sederhana. Ну, самый простейший кейс я вот рассказал, что это может быть. Kami sedang mengembangkan teknologi dan teknologi ini dapat diterapkan di berbagai industri. Именно так. Kami sedang, ya misalnya bursa, kami sedang mengembangkan teknologi fundamental dan itu sangat penting.
когда вы изучаете нашу экосистему, когда вы погружаетесь в нее, когда вы понимаете Saya juga ingin menambahkan о том, чтобы Я бы пользоваться. ada хотел juga добавить. kayak contoh, То есть misalnya можно ada провести параллель, да, что есть transportasi kendaraan транспортный уровень, itu то seperti есть, saluran грубо говоря, komunikasi там dan нить канал berdasarkan связи. На базе этого transport транспортного ini уровня можно banyak реализовать aplikasi dapat много, diterapkan. скажем так, Analoginya приложений, sama да, то есть именно dengan уже на jalan. прикладном уровне. То есть это Anda dapat аналогия может membangun быть, jalan, я не membuat знаю, как jalan, с дорогой. tetapi То mobil есть seperti чтобы apa yang построить дорогу, akan какие машины по ней будут ездить, kendarai и di куда sana они будут держать itu путь, sudah tidak это begitu penting. уже Dan второй salah вопрос. satu Мгм. И, penerapan соответственно, teknologi один из ya teknologi yang одно diterapkan из adalah прикладных bursa применений этой технологии это, собственно, desentralisasi децентрализованная биржа, yang saat ini sedang kami которую мы kembangkan. сейчас и Saya разрабатываем. pikir definisi ini Отлично. Ну, вот примерно так. lebih jelas daripada Я думаю, definisi это profesional определение даст yang более sebelumnya. понятное, чем то Jadi профессиональное, itu которое sangat озвучил. penting. И вот предлагается Jangan его sampai lupa зафиксировать и definisi ini. держать его в голове. Oke Boris, Anda belum bersama Итак, Борис, тебя не kami было с нами selama несколько beberapa месяцев. bulan. Ada banyak Наши berita новостных mengenai источников pengembangan dan появлялись kemunculan. новости о ходе разработки, о достижениях. Jadi Давай menurut ты Anda нам apa лично расскажешь, secara что pribadi удалось hal yang достичь, paling чем penting гордишься, yang что telah было самым важным kita вот в этот capai? период? Ya, ini adalah bulan-bulan yang sulit. Да, Yang это были terpenting saya непростые bangga dengan месяцы. tim Больше всего я karena горжусь тем, какую команду kami нам benar-benar удалось собрать. Ну, berusaha потому что было потрачено огромное dan количество сил, kami усилий, telah ресурсов mengundang, на это. kami meminta bantuan Мы untuk привлекли несколько perekrutan профессиональных profesional агентств, yang которые berspesialisasi специализируются именно на поиске dalam разработчиков, blockchain, компетентных в блокчейне. juga Мы kenalan. привлекли все возможные Kita mencari. ресурсы, Saya собственные связи и melakukan так далее. 3 atau Я 5 проводил wawancara в течение, sehari ну, наверное, 1,5-2 месяцев, в dan среднем 3-5 собеседований в день. hasilnya sudah tercapai. И в Kami итоге mempunyai tim результат yang достигнут. besar, yaitu Сейчас у нас очень большая уже 17 команда. developer Если sekarang. говорить конкретно, Jadi у нас в 4 команде di уже antaranya 17 разработчиков, bekerja di в том числе outsource. 13 из них в штате, и 4 Ini tim работают на R-Squad аутсорс, на подряде, скажем так. Это как раз команда R-Squad, dan про которых были orang-orang новости. lainnya terlibat И dalam остальные pemasaran, люди — это pengemasan, люди, desain. которые занимаются маркетингом, Kami упаковкой, juga копирайтингом, дизайном и так далее. То есть также часть из них в штате находится, часть на Telah аутсорсе. membentuk tim Вот. yang И besar это, dan конечно, yang benar-benar очень меня bagus. радует. Saya sangat Мы senang наконец-то собрали очень, не боюсь этого слова, kami крутую mempunyai команду. Очень, у profesional, нас есть очень orang профессиональные люди profesional. в команде. Mereka Во-первых, semua абсолютно все tahu люди знакомы с topik блокчейном, blockchain. так или Mereka иначе bahkan участвуют ada в yang различных meluncurkan блокчейн-проектах. Некоторые из proyek них запускали свои blockchainnya sendiri блокчейн-проекты dan в juga прошлом. ada И para в pengembang качестве yang pernah примера bekerja также есть di korporasi internasional разработчики, которые seperti работали в Accenture крупнейших atau Google. международных корпорациях, таких как Google и Accenture, и на позиции тех лидов. Также CTO проект Kami в данный benar-benar момент lama не ya так давно к mencari нам присоединился. Мы долго искали orang-orang, человека на эту bahkan ada orang позицию. yang bergabung dengan Этот kami человек dari proyek работал DeFi и yang непосредственно перешел к нам из masih sedang действующего berjalan. DeFi проекта. Jadi То есть человек, который orang понимает, itu глубоко memang понимает profesional специфику dan рынка. kami juga Вот, и таких memiliki людей в команде orang-orang немало. dari perusahaan Также у нас audit есть люди, которые перешли к нам из yang melakukan аудиторских audit компаний, kontrak smart которые аудируют смарт-контракты профессионально. То есть у нас есть люди в команде. dan jadi total Достаточно ada можно долго перечислять. То есть 29 суммарно orang termasuk saya я почитал, ya yang смотрел, sedang 28, mengerjakan proyek 29 ini. человек, если там меня считать. Saya У нас sangat работают над проектом сейчас, bangga если bangga считать sekali. всех. Saya Вот, и mengerti это betapa повод sulitnya itu. для радости, для гордости. Вот. Ну, я-то точно понимаю, насколько это Mungkin было сложно, beritahu сколько kami сил было tentang приложено. Может быть, там расскажешь какие-то, ya untuk para spesialis, ну, для вот наших технически подкованных партнеров, там какие misalnya специальности mengenai конкретно para нужно spesialis, знать, para как там, karyawan если это, ну, можно говорить. Holang, Хорошо, да. pengembang Ну, у нас, Holang.
если говорить про разработку, terlibat следующие dalam стеки у нас penulisan Golang simple разработчики, layer, они занимаются jaringan именно layer, dan написанием mereka узла сетей juga лейеров, memahami разработкой этого prinsip узла. soliditas, Ну, при этом они все solidity. еще хорошо подкованы в Mereka Solidity, потому что bekerja sama dengan мы smart contract. тесно Ada работаем juga со pengembang смарт-контрактами. kontrak pintar, И smart contract есть untuk отдельные jaringan Spix Ethereum. разработчики, то есть Ada разработчики juga para смарт-контрактов pengembang для Rust Ethereum сетей. yang buat Также есть в kode, команде program, Rust kontrak разработчики, untuk которые занимаются misalnya Solana. написанием Dan ada программ, juga para смарт-контрактов pengembang под блокчейн, front-end developer, такие как dan Solana. ada juga И desainer сейчас ведется эта UX разработка. И есть yang еще membuat фронтенд grafik разработчики, yang menggunakan которые пишут, Sigma пишут dan на aplikasi React, bermacam-macam там, Mobix и untuk так далее, mengerjakan, на стеках. membuat Кроме interface. этого есть Ya, дизайнеры, begitulah. Itu informasi дизайнеры, untuk которые orang-orang рисуют yang benar-benar в фильме, tertarik dengan вот, hal и ini. пользуются различными там, Untuk yang средствами ajukan pertanyaan kepada kami, проектирования itu интерфейса. semacam gambaran umum untuk orang-orang yang benar-benar sering tanya kepada kami mengenai para spesialis dan para profesional yang bekerja dalam tim TGU. Kami masih mencari developer Golang dan juga Quad tester. Kami mungkin akan mengundang 1 atau 2 orang untuk tim. Dan di sini yang penting bahwa itu memang para profesional yang sangat-sangat serius, dan mereka ada kekurangan spesialis seperti itu, dan jadi spesialis berpengalaman pergi ya pindah dari proyek yang sedang yang lain, proyek aktif yang lain, pindah ke proyek kami, dan itu sangat penting untuk tim kami, untuk proyek kami. Jadi kami mempunyai komunitas yang sangat kuat. Ya, benar-benar tim mereka sangat tinggi. Level mereka sangat tinggi, dan kami terus melakukan beberapa wawancara, dan banyak calon tidak memiliki kompetensi yang diperlukan. Tidak begitu banyak orang yang tahu misalnya sekaligus ya Golang, juga blockchain, mengerti apa itu smart contract, dapat tahu solidity dan mengerti apa itu kriptografi, dan kami memerlukan orang dengan kombinasi ini. Dan mari kita bahas untuk apa kami memerlukan kombinasi ini. Jadi benar-benar untuk saat ini tim spesialis yang keren telah dibentuk. Mereka sudah mengerjakan sesuatu waktu yang lama, dan media juga tulis mengenai kami. Jadi di level berapa proyek EVA sekarang? Dalam tahap apa proyek EVA sekarang? Proyek EVA sekarang sebentar lagi akan memasuki mulai pengujian alfa, karena ada beberapa tahap, misalnya hackathon. Jika ada ide, sudah ada prototip, produknya dibuat, dan ada demonstrasi produk ini di hackathon. Terus fungsionalitas baru ditambahkan, ada fungsi yang baru, dan jika ini adalah produk yang baru dan kompleks, maka Anda perlu mengujinya, mencoba gimana kerjanya. Jadi dalam proses perkembangannya kami membuat sejumlah hipotesis untuk pengguna akhir. Jadi kami harus mengujinya dengan pengguna pada tahap awal, dan jika perlu kami mengkoreksi produk ini. Ini adalah tujuan pengujian. Tapi biasanya itu
diuji часто oleh бывает закрыто. jumlah То orang есть, когда какой-то tertentu, ограниченный лиц terbatas. допускается до него Kemudian контакт, kami например, menerima разработки respon игр dari используется. pengguna Вот, и dan потом, соответственно, снимается обратная связь с kami пользователей, вносится ряд tim корректировок, sudah mengerti улучшений. apa yang perlu Как правило, в diperbaiki. процессе Jadi saya, ну, kami подготовки к первому melakukannya релизу команда sudah сама понимает, что saat можно ini dan улучшить. kami И вот я могу сказать, что у memahami нас bahwa ada сейчас уже sedikit активно это waktu yang происходит. Мы tersisa видим dan уже kami harus сейчас, memperbaiki сколько можно вещей sesuatu. сделать лучше. Мы Jadi понимаем, что у нас там достаточно мало kami времени akan осталось. melakukan Мы perbaikan сделаем ini релиз, nanti. Jadi kami akan menuju несмотря sesuai dengan на эти rencana. улучшения, то есть мы их сделаем позже. И Jadi будем pertanyaan двигаться поэтапно. perbedaannya Вот dengan если говорить blockchain про блокчейн karena di проекты, то proyek blockchain mereka разница, diuji как di правило, стоит testnet. вот в чем, Apa что itu? Ini adalah blockchain сперва yang на ранних стадиях проекты diluncurkan тестируются в paralel называемых dengan blockchain тестнетах. utama, Что такое tetapi тестнет? Это aset блокчейн, dan который запущен di dalam параллельно основному блокчейну. И blockchain он ini dan работает token точно так mereka же, tidak но memiliki, за исключением того, tidak что там bernilai. активы Jika внутри этого блокчейна, mungkin токены, ada монеты, masalah они yang не имеют ditemukan, никакой ценности. maka То pengguna есть, tidak в случае tidak того, akan что kehilangan если apapun karena находится какой-то koin ini суперкритичная tidak уязвимость, то есть пользователь в любом случае tidak ничего не mempunyai потеряет, потому harga. что вот эти Jadi монетки, они kami, имеют oleh karena itu kami melakukan какого-то pengujian value, то alpha есть ценности. Вот. И dalam поэтому мы blockchain делаем именно альфа-тестирование именно в di тестнетах. dalam testnet, То есть dan в setelah itu блокчейнах ada versi публичных, beta. Itu скажем dilakukan так, в их тестнетах. Да. di Вот. mainnet. И, соответственно, после Jadi этого dengan бывает uang дальше стадия бета-версии, nyata она dan уже, orang как bisa правило, делается в майннете, то есть уже на реальных menyelesaikan masalah деньгах, mereka dalam люди уже bisnis могут menggunakan какие-то свои aset yang benar-benar nyata, tapi sebelum бизнес-кейс itu решать Anda perlu задачи melakukan пользовательские audit seluruh на sistem реальных dan активах. komponennya Но перед этим этапом обязательно secara требуется terpisah, провести аудит dan proses ini безопасности memakan всей waktu системы и ее компонентов sampai по 1 отдельности. atau 2 bulan, Вот. И этот tergantung тоже процесс pada занимает, как правило, jumlah komponen. может занять Jadi, месяц, oleh может karena занять itu 2 kami месяца, akan в meluncurkan зависимости от pengujian количества alpha. компонентов. Terus, Поэтому мы двигаемся kami следующим akan образом. melakukan sejumlah Мы perbaikan запустим dengan альфа-тестирование, menambahkan fungsi baru. после этого Kami сделаем akan какие-то mengujinya, ряд terus улучшений, kami akan постепенно добавляем новый функционал. Вот мы menyampaikan versi тестируем, ini kepada потом какую-то версию возьмем, kantor audit, отдадим dan в setelah аудит, melewati audit, и kami akan после keluar этого уже, когда мы ke пойдем, mainnet. мы выйдем в mainnet. Jadi И в этот момент untuk saat уже ini будет tokenomics dan готова token экономика, akan будет siap dan orang-orang токен, dapat и menghasilkan. люди смогут начать его Ya, зарабатывать, например, предоставляя ликвидность, itu akan memberikan централизованную биржу penghasilan и так далее. kepada mereka jika mereka memberikan Вот likuiditas. примерно так. Dan Так. pengujian Ну и alpha важно сказать, EVA что akan я dimulai pada с 8 радостью September. готов вам Jadi объявить, ikuti что jaring sosial альфа-тестирование kami, EVA berlanggananlah. начнется 8 Itu сентября. pasti menarik sekali karena Поэтому следите за itu нашими adalah соцсетями. itu akan dilakukan dalam bentuk Подписывайтесь. game. Это будет очень Jadi интересная штука, itu semacam потому что мы gamifikasi сделаем геймификацию. dengan menuju Будет berbagai игровая case, форма. То есть вы mendapatkan сможете, poin bonus тестируя dan различные semakin banyak, кейсы, Anda различные akan варианты memperoleh использования skor, нашего dan функционала, semakin banyak зарабатывать skor yang бонусные, Anda capai, semakin баллы, banyak просто token очки, да, вот эти, EVA грубо yang говоря, akan игре. Anda terima. И чем больше вы их Karena наберете, 1% тем dari emisi больше semua вы token потом сможете untuk получить токенов, akan dihabiskan untuk EVA, airdrop, потому что yaitu мы закладываем 1% 1% ini эмиссии akan всех dihabiskan токенов untuk на distribusi airdrop, untuk ну, то есть так uangnya называемый kepada bounty, pengguna awal называемый, то есть, teknologi ini, yaitu грубо penguji, говоря, para penguji на dan раздачу para ранним пользователям, influencer технологий, juga. тестировщикам и отдельным там личностям, Dan которые bagian dari например, token ini akan являются инфлюенсерами, juga там, boosted community и так далее. dihabiskan, Вот, и diberikan какая-то часть kepada этих pengguna. токенов, естественно, Pengujian будет akan memakan распространяться waktu yang тем, кто lama участвует в karena kami тестировании. akan Оно memposting, будет достаточно долго, mempublikasikan потому что мы будем fungsionalitas постепенно secara выкладывать bertahap. функционал, Itu чтобы пользователи akan привыкали, berlangsung и sepanjang kuartal двигались от простого keempat. к сложному. Boris, maaf И terlalu мы banyak прописываем четвертый informasi. квартал. Jadi mari kita bahas semuanya satu persatu. Hal pertama yang perlu diperhatikan adalah bahwa proyek EVA sudah hampir siap dan memasuki
tahap pengujian alfa pada 8 September 2021, tanggal 8 September ini, semua pengguna DJU dan semua pengguna di dunia dapat menguji produk, dan pengujian ini akan membantu untuk memperbaiki produk, mengidentifikasi kekurangan yang ada, dan mereka yang ambil tes uji ini akan diberi penghargaan. Dan ada satu hal yang saya sangat suka sama proses, yaitu proses gaming. Jadi pengujian ini akan dilakukan dalam bentuk game, dalam bentuk permainan. Itu tidak akan jadi bosan, cuma klik tombol ini itu. Ini akan dilakukan dalam bentuk permainan. Ini sangat menyenangkan dan Anda akan mendapatkan skor setelah melakukan sesuatu. Jadi setelah mendapatkan sejumlah skor ya tertentu, Anda akan menerima token. Apakah itu benar, Boris? Ya, benar-benar. Cuma satu-satunya hal yang satu hal lagi, jadi Anda akan mendapatkan skor seiring dengan kami memasuki ke mainnet. Jadi kami akan mengembangkan token spesial NFT, dan semakin banyak poin yang diperoleh, semakin banyak skor yang diperoleh oleh para pengguna. Jadi semakin banyak skor ini akan diubah menjadi token EVA. Nanti itu dapat dikonversi ke token EVA. Jadi kami akan membagi penghargaan ini secara adil, secara proporsional di antara orang-orang yang mengambil bagian dan memperoleh skor yang tertinggi. Jumlah skor yang paling banyak. Jadi ya, ada banyak informasi yang baru. Saya sangat menyarankan untuk sebelum 8 September, untuk orang-orang yang belum mengerti apa yang terjadi proses ini, saya sangat menyarankan untuk menonton kursus Boris tentang cryptocurrency, kripto, yang tersedia di akun pribadi Anda. Saya merekomendasikan untuk mengambil bagian dalam pengujian ini dalam bentuk permainan. Sebuah artikel baru ini tentang kami mengatakan bahwa proyek ini memiliki potensi untuk mengubah seluruh industri, dan itu sangat penting. Pengujian akan dimulai pada tanggal 8 September. Jadi, semuanya akan dipublikasikan di media sosial, di media jaringan proyek EVA. Jadi, kami akan memiliki program yang memungkinkan Anda menerima hadiah karena berlangganan jejaring sosial. Jadi, ikuti berita kami. Saya sangat mencoba kawal pengujian alfa. Saya sendiri ingin ngambil bagian dalam pengujian. Mari kita membahas tokenomics sekarang. Jadi tolong beritahu kami tentang apa itu. Dan karena ada banyak pertanyaan mengenai tokenomics dalam chat mengenai hal ini, apa itu? Misalnya informasi umum tentang tokenomics, apa itu? Ya, tentu saja saya bisa bercerita tentang apa itu tokenomics. Ya, secara umum aja. Ya, bisa secara singkat, secara umum.
это слово, если ты вкратце, например, ее можешь затронуть. Jadi и tokenomics, сейчас можешь proyek мне говорить, EVA, это будет неплохо, потому что я вижу jadi кучу вопросов. berarti Да, token digunakan dalam protokol Мгм. itu sendiri. Ia diperlukan Да, я untuk могу сейчас сказать menjaga об ну, этом. можно вот такими keamanan jaringan relayer. Token ini Ну, akan смотрите, то есть, diblokir, во-первых, dikunci dalam экономика relayer yang проекта EVA mengeringkan data di antara предусматривает blockchain. то, что токен Dan uang ini используется adalah в jaminan самом протоколе. dari То есть, во-первых, он нужен для того, чтобы ketindakan aksi yang сеть dilakukan. релейеров, Dan скажем yang так, itu hal была pertama. Dan безопасна. yang То есть, kedua, token ini эти akan токены digunakan будут untuk заблокированы в релейер, menyediakan которые передают данные между блокчейнами. penyedia И, соответственно, этими likuiditas, деньгами они отвечают за, menyediakan скажем так, неправильные действия, penghargaan если что, если они попытаются что-то dalam bentuk сделать, token например, EVA. там, сквалифицировать Dan передаваемую информацию. juga hal Это yang во-первых. sangat Во-вторых, penting, эти токены semua они будут pemegang token использоваться EVA для того, чтобы selanjutnya akan провайдеры ликвидности, то berpartisipasi есть те dalam люди, которые предоставляют pengelolaan активы protokol. децентрализованной бирже, Mereka akan получали memiliki награды, suara получали dalam вознаграждение pengelolaan именно sistem токена kami. EVA. И еще немаловажная Ya, механика begitulah. состоит Dan в том, что все держатели токенов juga EVA, sangat они penting, jadi agar впоследствии, para через pengembang некоторое время, pihak когда мы этот функционал ketiga разработаем, menggunakan они будут участвовать в protokol управлении kami протоколом, untuk то есть mentransfer иметь data право mereka. голоса и в принятии решений по Mereka juga akan управлению membayar различными dengan token настройками kami. нашей системы. Dia akan Примерно memiliki так. banyak И fungsi. еще надо добавить, да, что Yang для mengenai того, чтобы, statistik, скажем так, сторонние misi разработчики token использовали EVA akan наш dibagikan. протокол для передачи Ya, begini. своих данных, Kira-kira блокчейнами, они 20% тоже akan в итоге рассчитываться нашим токеном. dialokasikan untuk ronde Вот, pribadi. будет Dua di большое antaranya, количество ada применений. dua. Если Jadi pertama интересует именно akan kami информация про цифры, berencana untuk то menutupnya в общих чертах pada можно musim сказать, gugur что ini. миссия Dengan Mitra Token EVA Capital будет kami проведена membentuk следующей части. daftar То есть мы pond, отводим dan pada bulan September kami akan порядка mulai 30% berkomunikasi на dengan приватные mereka. раунды, Kami которые akan mulai определят dengan план. fund И pertama. первый из них Dan ronde будет privat закрывать kedua akan mulai ketika этой kita осенью. У нас есть menyelesaikan партнер perkembangan фонд produk Bear dan Capital, и masuk совместно ke с ними mainnet. Jadi мы dalam формируем tahap сейчас список ini, tahap фондов, audit и dan в сентябре tahap masuk ke начнем mainnet. Selain itu, общение, собственно, с фондами ada и juga начнем сбор bagian этого первого DGU приватного раунда. dalam token И ini, второй bagian приватный untuk раунд tim, будет после того, когда мы завершим tim разработку kami, продукта mereka и akan выйдем в memiliki майнет. Ну, не то, что kesempatan завершим, untuk но, скажем, memiliki и вот opsi. на этой фазе Ini akan тоже, diperlukan когда произведутся supaya аудиты и orang-orang будет yang выход в майнет. melakukan membuat sesuatu Кроме yang этого, baru соответственно, есть untuk доля memberikan GU penghargaan в этих kepada токенах mereka и itu доля sering digunakan di для Silicon команды, Valley dan которые у нас работают люди, то есть sering у них будет digunakan di возможность иметь startup. опцион. Juga Для этого нужно ada того, чтобы люди, token которые untuk занимаются Levisor dan sebagian besar созданием dari token чего-то akan нового, имели, masuk ke скажем так, DAO, причастность к этому. yaitu Это organisasi практика, которая fund есть. non-conversional, из YEIVA, Кремниевой долины, к примеру, yang практикуется terlibat широко в dalam стартапах. promosi Вот. proyek Также есть ini yang большой dia пул akan для mengadakan адвайзеров. hackathon, Вот. И большая часть mengalokasikan токенов это penghasilan будет, скажем так, penyedia оно под DAO. likuiditas di То есть bursa это terdesentralisasi, децентрализованная автономная организация, собственно, чем и будет являться dan EVA. ada juga Некоммерческий penghargaan фонд, bermacam-macam который akan занимается diberikan, развитием этого dan проекта. Он будет 1% распределять гранты, akan проводить хакатоны. diberikan Собственно, из kepada этих же pengguna средств awal. будет Ya, semacam субсидироваться itu saja. доходность Jadi, для провайдеров ликвидности. На siapa itu децентрализованной бирже. pengguna awal? Itu Вот, para и раздаваться pengguna, различные yaitu peserta гранты, dalam как я уже сказал. pengujian Ну и, alfa. соответственно, Ya, 1% benar-benar, комиссии yaitu заложен на peserta airdrop pengujian для alfa, ранних dan пользователей. mereka Ну, juga если в akan общих чертах ada смотреть цифру, kesempatan. примерно Kami akan mempunyai kesempatan untuk menguji jaringan части, да, layer. участники Jadi тестирования. orang-orang И akan также у нас meluncurkan будет node еще возможность dan немного menerima позже hadiah. будет возможность
untuk тестировать сети itu. релейеров. Ya begitulah То есть мы, rencana скажем так, kami. планируем в 4-м квартале дать Dan людям sekali lagi, возможность запускать mari kita узлы и, meringkas собственно, за эту cerita активность тоже apa yang получать награды. dibahas Bapak Boris sekarang. И я, как Jadi pada люблю это делать, еще раз bulan акцентирую Oktober, внимание ronde тех pertama ваших interaksi участников, pribadi что прозвучали, antara для того, чтобы вы Yan, точно antara Van что сказал Борис. akan berlangsung pada bulan Oktober. Apa artinya? Jadi apa artinya? Jadi bagi tahap artinya itu tahap selanjutnya dalam pengembangan proyek. Kami mempunyai unicorn potensial pertama, dia menjadi lebih dekat. Untuk para investor yang potensial itu artinya, jadi Anda telah membuat keputusan yang benar-benar baik mengenai berinvestasi dengan DGU dan beli saham. Karena selama 21 bulan proyek kita berkembang pesat dan saya percaya bahwa kira mungkin sebelum saya ingin untuk membuat kenaikan harga berkat prestasi kami, jadi ikuti berita kami dan saya secara pribadi sangat menunggu peluncuran pengujian alfa untuk memainkan game yang menarik ini dan mendapatkan skor. Jadi saya menyarankannya kepada semua orang. Oh ya, jadi saya ingin menambahkan sesuatu. Jadi apa yang diberikan ronde investasi? Ronde investasi menetapkan kapitalisasi proyek dan memberikan perkiraan nilai token. Я бы еще Jika хотел добавить, да, по поводу того, что дают раунды инвестирования. ada По ronde сути, раунды investasi, инвестирования, они setelah ronde устанавливают investasi, капитализацию проекта и artinya setiap дают token четкую оценку стоимости, mempunyai по сути, nilai токена. tertentu. Ну, если мы говорим об ограниченной эмиссии, Di то, dunia собственно, startup sangat penting когда проходит раунд инвестирования по supaya определенной proyek оценке, это значит, tumbuh, что автоматически, по сути, kapitalisasi каждый токен proyeknya tumbuh. теперь Jadi стоит oleh karena itu столько-то центов. sistem Вот. ini И как на самом деле во digunakan многих dan dia стартапах, masuk ke принципе, в dunia стартап-мире, kripto. Sekarang startup очень важно, blockchain что tidak проект jauh berbeda рос dengan в своей startup капитализации. fintech. Вот. И, Setiap скажем так, dengan поэтому setiap делать ronde система, она baru пришла оттуда в том числе kapitalisasi криптомир. proyek tumbuh dan Сейчас блокчейн-стартапы, nilai как я уже token di как-то pasar говорил на вебинарах, sekunder мало чем juga отличаются от tumbuh. классических там финтех-стартапов и так далее. Ya, Поэтому begitulah. с каждым Ini новым adalah раундом, komentar yang sangat проходящим penting. по более высокой Ada оценке, banyak pertanyaan капитализация проекта растет. di blog ini, di И, chat соответственно, tentang topik ini. стоимость токена на вторичном рынке Kami тоже telah неизбежно растет. Ну, вот такой у меня Kami комментарий. telah berulang kali bercerita mengenai alokasi yang akan diterima oleh para pemegang sekuritas DGU. Ini adalah kesempatan yang dimiliki setiap orang. Kami belum menentukan fungsionalitas, tetapi semakin banyak share yang Anda miliki, semakin banyak alokasi Anda. Jadi ikuti berita kami, belilah sekuritas, ikuti prosedur KYC, dan jadilah salah satu co-owner teknologi yang unik. Saya ingin tambah sesuatu karena alokasi adalah kesempatan bukan untuk membeli tetapi menerima token secara gratis. Ini informasi dan perbedaan ya, yang sangat penting. Bagus Boris, terima kasih karena maksud saya untuk membeli. Jadi terima kasih banyak kepada Bapak Boris, itu sangat penting. Yang penting Anda bisa mengikuti berita berlangganan jejaring sosial EVA.
karena Еще одну возможность, kami и за это я ingin Борису membentuk благодарю, всегда это учитываю. komunitas yang kuat. Друзья, Kami самое harus главное, menyampaikan что вы сейчас можете informasi сделать, это mengenai следить proyek ini di за sana нашими новостями, dan подписывайтесь memberikan на социальные kesempatan сети yang Киева. akan Anda gunakan. Это Terima очень kasih приятно, atas людей срочно бежать туда, потому что penjelasannya. Ini sangat нам, penting, во-первых, Bapak нужно Boris. сформировать сообщество, нужно доносить Oh, Boris, верную, apakah Anda правильную mau информацию и tambah sesuatu? давать вот такие возможности, Saya ingin которые будут. jawab pertanyaan. Поэтому, Борис, спасибо за уточнение. Beberapa И pertanyaan это, я считаю, ada yang очень sudah важно. kami jawab. Так, Jadi, теперь я на самом деле предлагаю, если ты, Борис, ada хочешь еще beberapa добавить, pertanyaan yang sederhana следующим нашим этапом мы будем Я бы переходить послушал dan вопрос. kami Да, akan вот menjawab сейчас mereka переходим к juga вопросам. dengan Один cara из yang вопросов, sangat на самом деле, уже sederhana. ответили. Это то, что касалось токеномики, того, что когда можно получить там токены EVA. Вот, Apa perbedaan antara proyek kami EVA dan Uniswap dan PancakeSwap? ну, и тоже на них отвечай, пожалуйста, достаточно просто. Uniswap dan PancakeSwap adalah bursa Явно desentralisasi yang hanya beroperasi pada satu blockchain. Uniswap hanya bekerja di Ether. Mereka menambahkan optimistic, tetapi itu tetap Ethereum, dan PancakeSwap bekerja di Smart Chain, Binance Smart Chain. Pada bursa desentralisasi ini Anda dapat menukarkan token hanya dalam satu blockchain. Dan di bursa EVA, Anda dapat menukar token di antara beberapa blockchain. PancakeSwap работает в Binance Smart Chain. То есть Itu sangat penting karena ada orang yang menghasilkan uang dengan DeFi. Itu sangat bermanfaat dan diperlukan dan diminati mereka karena dalam sistem blockchain yang berbeda, penghasilan aset yang sama juga sangat berbeda. Misalnya di Ethereum, Anda mendapatkan 20% dari farming stablecoin dan itu dikenakan komisi ratusan dolar, serta Binance Smart Chain ada penghasilan hingga 60% pada farming stablecoin dari farming stablecoin, serta komisi yang sangat menguntungkan. Jadi agar setiap orang dapat dengan mudah berpindah dari satu ekosistem blockchain ke ekosistem lainnya, EVA di sini sangat diperlukan. Jadi segera setelah Anda mulai mendalami topik ini, Anda mulai memahami betapa sulitnya dan berapa banyak operasi yang diperlukan untuk memindahkan dana dari satu blockchain ke blockchain lainnya. Kami memahami bahwa itu sangat relevan. Kami lakukannya sudah mulai tahun yang lalu dari proyek DigiWealth. Proyek EVA memberikan kesempatan, jadi ya, tersedia hanya untuk para profesional seperti Boris dan tim Diju dan tim EVA. Jadi terbuka untuk setiap pengguna dimanapun. Jadi kami membuat jalan nada di EVA, jalan nada dipersingkat yang menjadi lebih nyaman bagi Anda. Jadi tolong diperhatikan. Lewat EVA, dengan EVA, Anda dapat mendalami topik uang dan sistem terdesentralisasi. Ini adalah masa depan yang sudah tiba. Ya, benar-benar masa depan yang telah tiba. Pertanyaan selanjutnya dari chat Rusia, Eva, apakah ini proyek yang sepenuhnya dikembangkan oleh Anda, yaitu proyek Anda?
реальности, Ya, которыми Это наступившее будущее. ide kami 100% Следующий вопрос. itu dikembangkan oleh kami. Tapi masalahnya sebenarnya DeFi itu adalah open source. Jadi ada banyak komponen komponennya yang sudah dikembangkan oleh orang lain. Jadi kami menyambungkan komponen ini dan membuat sistem yang kompleks. Ya, kurang lebih. Dan jika Anda membutuhkan lebih banyak detail, saya akan memberitahu Anda. Ya, tapi saya kira pertanyaannya, apakah itu ide Anda? Ya, itu ide kami. Ya, tapi ide itu tidak apa-apa, kan? Tidak berarti nilainya tidak mempunyai nilai sebelum Anda menerapkannya. Ada banyak pesaing di pasar, tetapi kami mempunyai keunggulan tertentu. Kami sedang mempersiapkan white paper, yaitu dokumen dengan deskripsi proyek, itu juga hampir siap. Jadi, Anda dapat membaca dan menontonnya. Kami mempersiapkan solusi tertentu dan kami bekerja keras untuk menjadikan solusi ini salah satu yang terbaik. Ada banyak sekali ide, tetapi banyak yang masih belum diimplementasikan, masih belum diterapkan. Saya sangat setuju. Ada juga dua pertanyaan. Rilis versi beta akan dilakukan pada kuartal pertama tahun 2002, benar? Tahun 2022. Ya, tapi versi itu akan bekerja di mainnet. Jadi satu pertanyaan lagi. Dapatkah saya menukar token apapun dalam bursa apa saja di jaringan apapun, di misalnya di Ethereum, di BNB, Solana, Matic? Ya, kami akan secara bertahap menambahkan pool likuiditas, tetapi kami akan mulai dengan yang paling populer. Ini adalah stablecoin, Bitcoin, Ethereum, Solana. Ia sedang dikembangkan, jadi saya kira pada kuartal pertama Solana akan berada di mainnet dan jumlah token akan ditambahkan secara bertahap. Kami juga akan berkembang secara bertahap. Yaitu kami akan melakukan business development, yaitu integrasi dengan berbagai proyek. Kami akan menambahkan pool dengan token mereka, tapi kami akan mulai dengan token yang paling populer, yang paling diminati. Ada juga dua pertanyaan lagi tentang proyek EVA dan manfaatnya, keunggulannya. Bagaimana mereka dapat menggunakannya? Sebenarnya itu pertanyaan yang diajukan oleh para mitra asing kami. Apakah kita bisa memperdagangkan koin EVA di Binance dan bursa lainnya? Ini pertanyaan yang lucu, seperti kapan listing ke Binance akan terjadi? Ya, mungkin ya. Tetapi pada tahap awal, kami tidak berencana untuk listing di bursa sentralisasi. Kami adalah bursa sendiri. Mungkin kami akan melakukan listing untuk bursa seperti PancakeSwap, Uniswap. Sedangkan untuk listing di Binance,
Mari что мы kita сами являемся биржей. menunggu И, может быть, sam- мы проведем листинг sampai ряд mereka menawarkan централизованных untuk бирж, таких как PancakeSwap, melakukan Uniswap и так listing, далее. karena itu memang Листинг на mahal Binance, sekali. ну, я бы сказал так, я бы Tetapi подождал, kami пока они сами ingin предложат menghubungkan нас bursa залистить sentralisasi бесплатно. untuk ke Потому что depan, не tetapi бесплатно, itu это bukan дорогая prioritas kami karena история kami и мероприятие. melakukan Вот. DeFi. Ну, скажем так, в рамках развития, Itu конечно, подключить mitra yang различные mengajukan централизованные pertanyaan биржи ini, тоже было стоило, чтобы увеличить saran пользовательскую saya базу, но untuk это точно не mempelajari приоритет, потому topik что мы делаем dengan DeFi, а lebih DeFi не baik, требует централизованных бирж. untuk membaca, mempelajari white paper dari proyek EVA, untuk mendalami, saran saya untuk mendalam topik ini. Dengan munculnya DeFi listing di bursa sentralisasi, bukan prioritas lagi karena semua prosedur Можно pre-sale так еще сформулировать, что, yang sekarang namanya скажем так, с появлением ITO, DeFi листинг на централизованной semua бирже стал token вторичным событием. Вот, потому что все, допустим, biasanya процедуры dibeli di раньше bursa yang назывались desentralisasi. IEO, до этого Dan назывались listing di ICO, bursa сейчас называется sentralisasi terjadi IDO, что значит Initial mungkin Index Offering. То 6 есть bulan все atau 1 токены tahun первоначально продаются на setelah децентрализованных биржах, как правило. А listing. листинг Jadi itu tidak wajib. на централизованных биржах, он происходит сильно позже. Itu Может быть, penting даже untuk там после, dipahami, ну, как правило, там полгода, может быть, год проекту, penting untuk прежде menuju чем ke он залистится depan. на какой-то централизованной бирже. Вот, Dan ada поэтому это pertanyaan не terakhir yang обязательно программа. sederhana. Да, и это тоже важно. Berapa lama periode А, testnet akan berlangsung? и Periode testnet akan berlangsung поэтому sepanjang kuartal keempat tahun 2021. простой вопрос, Ya, также может акцентировать внимание на ada beberapa том, tahap. что период Kami akan menambahkan fitur dan fungsi dan Период kesempatan тестнета, baru полагаю, secara продлится bertahap, в течение всего четвертого квартала. serta kesempatan И он untuk будет, memperoleh lebih banyak skor да, и он dan будет menerima alokasi многоэтапным. token yang terbesar. Постепенно будет Saya добавляться новый функционал, новые sangat возможности meminta и, опять же, возможность pengguna заработать kami как untuk можно больше баллов и получить как можно ikuti больше, dalam proyek. большую Kami аллокацию. mempunyai tim yang kuat Поэтому dan я kami бы хотел, siap untuk чтобы memperbaiki все layanan пользователи kami, были вовлечены, menerima давали respon обратную связь dari о нашей pengguna, работе, о karena найденных проблемах, kami hanya недостатках. akan И у нас menunjukkan сильная команда, и мы hipotesis. готовы Jadi устранять pengguna akan memberikan выявленные respon. проблемы, Saya недостатки, berharap принимать предложения на тему, как лучше сделать, чтобы kami было akan удобнее. menjalin Потому kerjasama что, как yang я уже kuat, говорил, то, что мы покажем, dan это наша гипотеза на kita тему, bersama как akan можно membuat было это produk yang сделать. terbaik dan yang paling Пользователи nyaman. дадут свою обратную связь. И я Ada надеюсь, satu мы pertanyaan будем lagi, menurut saya крепким pertanyaan ini sangat партнерстве penting. с пользователями создавать наилучший для Mari них kita продукт, bahas topik наиболее ini. удобный Apakah из itu всех, что им доводилось aman видеть. untuk menimpang uang di pool karena mereka sering diretas? Эту тему стоит затронуть. Даже это не вопрос, а скажем так, знака вопроса нет, но стоит эту тему затронуть. Безопасно ли будет хранить деньги в DeFi, как часто взламывают? seperti yang saya sudah bilang, adalah Lego По keuangan, поводу maka пулов protokol yang ликвидности, которые berbeda мы будем использовать, berlapis этот di еще atas вопрос satu частично sama lain. перекликается с Pool тем, likuiditas а если вы код написали сами, да? basisnya akan Поскольку diambil DeFi dari это, как я говорил в курсе, финансовая bursa лего, desentralisasi то yang различные paling top протоколы, они dan наслаиваются akan друг на mempunyai друга. pool Соответственно, Uniswap versi pool 2, ликвидности versi Aave, 3 akan muncul основная nanti, кодовая база будет взята dan из akan самых топовых ada популярных pool tipe curve di и mainnet. будет включать в себя Semoga Anda как bisa пулы, mengerti. такие как Uniswap версии 2, со Ada временем появится Uniswap berbagai версии 3, jenis DEX и di я могу setiap сказать, blockchain. Kami что, akan menambahkan скорее всего, уже в майнете сразу же будут mereka akan пулы типа cocok curve. untuk berbagai Я jenis надеюсь, aktif. что-то вам это что-то вам говорит. Вот. Со временем можно даже Tetapi будет kami добавить tidak баланс. То есть, akan поскольку мы mengumbah
basis kode yang digunakan oleh unicorn yang dikembangkan untuk menghemat uang investor dan memastikan tingkat keamanan maksimum. Kami tidak akan mengubah basis kode dan komponen sistem ini akan apa adanya. Kodenya sama seperti yang digunakan di Uniswap dan itu memastikan keamanan likuiditas. Tugas kami, tujuan kami untuk mengaudit kode yang dibuat oleh kami dan kami akan mengundang beberapa perusahaan audit global untuk melakukan itu. Kami akan melaporkan hasil uji ini di jejaring sosial. Mari kita kiri webinar. Saya ingin dengarkan pendapat Anda. Kemana kami menuju dan apa yang kita membuat untuk industri kripto. Untuk menyatukan sistem blockchain yang berbeda, kami butuh membuat solusi terdesentralisasi. Sejauh yang saya menganalisis sejumlah besar proyek semacam itu, kelemahan utama mereka, solusi mereka tergantung dari kelompok orang tertentu yang mengirimkan data. Biasanya ada beberapa model, biasanya jumlah mereka tidak melebihi 100 atau beberapa ratusan orang. Jadi itu sekelompok orang tertentu bertanggung jawab atas data ini. Kami memecahkan masalah ini. Kami telah berhasil sehingga sebanyak mungkin orang dapat membuat keputusan dalam pengiriman data di antara blockchain dan itu akan menjadi cara yang terdesentralisasi. Dan ketika solusi ini dicoba dan diuji, sejumlah besar proyek akan menggunakan solusi ini untuk membangun cross-chain karena tidak perlu mempercayai kelompok orang ini. Ini memungkinkan orang biasa untuk berpindah di antara blockchain yang berbeda dengan kecepatan yang sama dan kesempatan untuk tidak membayar komisi di blockchain yang berbeda. Orang biasa dapat menghasilkan uang dari DeFi tetapi tidak usah mendalami secara detail jenis blockchain apa yang digunakan dan lain-lain. Dia akan melihat statistik, klik beberapa tombol, dan semuanya akan dilakukan secara otomatis. Ini adalah masa depan, tetapi untuk mencapainya, untuk melewati tahap ini, kami benar-benar harus melakukan ini sekarang. Dan seluruh komunitas DeFi menuju ke sana. Itu informasi dan opini yang sangat penting dari orang yang memang sedang mengubah dunia. Untuk orang-orang yang berada di seluruh dunia. Tetapi dengan munculnya EVA, semuanya akan berubah. Но при этом глубоко не погружаясь в то, что там под капотом работает. Jadi hal utama adalah bahwa proyek ini dapat membantu orang biasa dan tidak perlu mendalami topik ini. Dia hanya melakukan sesuatu, dia menerima hasil dan dia menuju ke depan. Itu adalah salah satu tujuan EVA untuk melakukan sesuatu demi kepentingan orang biasa. Dari teknologi modern, dari teknologi AI, blockchain,
yang teknologi lain. Boris, terima kasih banyak. Terima kasih banyak kepada audiens suka rekomendasikan webinar ini kepada para mitra, teman-teman agar mereka menemukan peluang baru bagi mereka. Ada banyak sekali kesempatan baru yang terbuka bagi semua orang. Webinar ini sedang diterjemahkan ke dalam bahasa Inggris, Rusia, Prancis, dan Italia. Webinar ini akan diterjemahkan ke bahasa Indonesia, Vietnam, dan lain-lain. Saya berterima kasih atas perhatian Anda. Berlanggananlah ke jejaring sosial kami. Ambil bagian dalam pengujian. Kami akan membantu. Terima kasih banyak atas perhatian Anda. Terima kasih. Sampai jumpa. Всего доброго.